bono bankoi kubare birore banyare korora bari babugata obokongu bakonyi igo kipinadamu ekero konyoranga gwa gusiro obogima bwa omonto efesi entangani otoka ba West Mogirango next year tobange naende constituency ende igo tobwachi constituency nye Nyamira ward Nyamira county igo totaete ukave county engima naande bunonke ateba igo tobwateranete in one way or the other ne county government a ministry ya health umurayo itokoro kwa abiemi no umurayo itokoro kuri sosa mbabwate e program yo gotorora amarwaire ao bono ntogenderete kiagera bachire ngopi mutore pressure ntogenderete korigereri gwa maiso nabo igo na amarwaire ande ige kidara goteba no mogoko sana ikiagera abana abaito batoinyoire na ende ngotorora bare ikiagera buna bangina twatwarira mangana ku pressure isukari nebindi lero twachirega iga abantu baito bapimwa amaiso kero bapimirwa amaiso bali batakire birore baigwe birore for free bali batake babwata complex issues babe referred ase kwa ndenya getali ere Nairobi ali enene ere Lions ase bagukurwali for free igo nabande ngoche kubale pressure ndobwatene nenye clinic kera yego Grenax yekuru free services asa mangana yao gopime sukari amangana blood pressure and any general illness lero bako babwene for free erinda abantu baitu babwene amaiso are very important so that's why we are here and that abantu abakjora boka bako bwenwa itutanga stegende kende banko rubosa maroko na bangwichi wodio korwa koitye goikerange